Nyoe cai nyoe teuntang wabah corona nyoe. Peue kadang lockdown lé ho. Nyoe hana toe baca cai nyoe. Alah. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Cit bang teuoh tak nyoe? Alah, lôn pike lockdown cit noh. Kon lockdown. Jadi, hai tanyoe kon pencegahan teuntang lagèe droe peugah baroekon kan? Ya, ya, betul. Hana keumampuan tanyoe tabantu gob. Ya. Lawét nyoe kon meujak-jak ngon nyoe cit tajak bantu teuntang hai tabagi-bagi masker. Oh ya, nyoe ka meuhai that lah. Nyoe hana nyan. Ma lagèe haba bunoe, tanyoe ureueng teuni kon ngon teuni. Ya, betul. Nyoe, ayah, nyoe na cai ata buklam teuntang wabah corona. Ha. Oh. Meuleugoe na ci baca tu. Waspada wabah corona. Ya. Jeuet ha. Sabab meunoe cit kan. Nyoe peunteng geutanyoe tacegah nyoe kon di segala lini. Ya, betul, betul. Di teungku-teungku, bak khutubah, bak aneuk miet. Ya, betul. Di ustaz-ustaz meunan cit, pat-pat na nyan, di wartawan geutuléh. Ya. Di guru-guru sikula lagèe droen bak aneuk miet. Ya, tapeuingat lah. Meunyoe dokto jih ka nyan buet. Ya, betul, betul. Mai tanyoe ngon seni, rak seni. Ya, tapeuingat lah, ha. Ha, kan? Ya, betul, betul. Le komunitas masyarakat nyang peureulèe deungoe, ha. Betul, betul, betul. Tabaca aju. Ya, ju, ju, ju. Nyoe bai payah niat tu. Alah. Anda jeuet teubiet lé lawét nyoe malam. Ah, tapi hanjeuet toto. Oh, jeuet, jeuet. Bèk toto, jaga jarak. Teumete, teumete. Jaga jarak. Ya, betul. Nyoe judul jih wabah Waspada, waspada wabah corona. Wabah corona. Ya. Tabaca aju. Jeuet, jeuet, jeuet. Deungon bismillah surah lôn rampoh. Nibak watèe nyoe bacut lôn peugah haba corona nyang ka bak tanyoe, virus bahya nyoe mantong meuwabah. Betul, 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 betul. Beuna waspada oleh geutanyoe, bèk pike adoe atra nyoe ka glah. Ya, ya, betul. Bèk pike tan lé ka reulée padoe. Covid-19 nyoe mantong meuwabah. Ya, betul, betul. Beuna taingat bèk batat tanyoe, tapike keudroe yoh goh musibah. Beuna himbauan saban tapakoe, bèk jeuet keu rugoe óh akhé teulah. Ya, ya. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Ya, ya. Alhamdulillah. Ya. Ustaz ka troh. Duduk, duduk, duduk. Duduk, Ustaz. Okey. Rumah nyoe kerusi nyang napah sagai. Cuma iblang biasa. Jaga jarak, jaga jarak. Ah, jaga jarak. Jaga jarak. Menolong, menolong. Ya, betul. Ya. Ah, jadi dari kantor DPRA, Ustaz? Dari kantor nyoe, Ustaz. Ah, jadi peue melintas? Lôn deungoe syair lagak that tu. Oh. Lôn piôh laju, bèk tinggai haba. Ya, jeuet cit meucu. Kon nyoe ka meunan kamoe baca nyoe lé. Gèt, lanjut. Ha, nah. Tu neurespon ubé-ubé, ha. Hai kamoe ngon seni, nyang penting tanyoe kan tacegah. Ha, teuntang hai, ha. Betul, betul. Ha, talanjutkan, ha. Gèt. Beuna taingat bèk batat geutanyoe, tapike keudroe yoh goh musibah. Betul, betul, betul. Beuna himbauan saban tapakoe, bèk jeuet keu rugoe óh akhé teulah. Ya, ya, betul, betul. Jaga keuluwarga, jaga droe keudroe, bèk gadôh jak woe ho-ho talangkah. Nyoe peunteng hana ka keuh neuiem droe. Di rumoh tanyoe peubuet peue nyang paih. Diam di rumoh. Ya, betul, ya. Di rumah saja. Kareuna bak tajak hai bapak kamoe, meunan cit adoe nyang muda gagah, tan taturi ureueng meusareueng virus nyoe, meugumoe-gumoe dipo ié babah. Ya, betul, betul. Dalam keuramaian di peukan tanyoe, hana tatusoe ureueng meuwabah, kareuna le that rakyat geutanyoe, keuseuhatan droe hana geupeugah. Ya, betul, betul, betul. Peue lom na ladôm gobnyan ban geuwoe di luwa nanggroe, kadang di Eropah. Ya, ya. Hana tateupeue oleh geutanyoe, ka rôh tapeutoe di langkot wabah. Ya. Peue lom rôh kadang tamumat jaroe, peunteng han bagoe, wahé ayah. Beuna tapike oleh geutanyoe, Nyan keuh ustaz neujok nyoe neuyue tôb baba. Kana, kana, kana. Oh, kana. Banyak kada ada tu. Oleh karena nyan, wahé rakan droe, bandum geutanyoe himbauan peumeurintah. Beuna tapike wahé rakan droe, waspada saat nyoe jeuet-jeuet daerah. Ya, betul, betul. Miseue geutanyoe han geubi tok-tok, wahé adoe peunteng sileupah. Lom nyang ka ODP sare tapako nyan ka buet dokto ureuëng geupeusiblah. Ya, ya. Geukarantina kadang syedara geutanyoe talakée bak Po beupuléh bagah. Kareuna jangka na geupeugah baroe nibak ulôn nyoe wahé ayah 14 uroe peugah. Oh, 14 uroe. Oh, 14 uroe. Di karantina, karantina. Karantina. Ya, ya. Oleh karena nyan hai cék man lôn nyoe, peunteng geutanyoe tapike bagah. Nyoe cara useuha lagée tarah jaroe, keubeursihan tanyoe beuna tapapah. Betul, betul. Lingkungan bék kuto wahé adoe, tô binéh rumoh tanyoe bék le that sampah. Ya, ya. Beuna tapeugleh beubeureuséh jeuet sagoe, peunteng geutanyoe nyan beuna tapapah. Ya. Meunan cit aneuëk miet masa lawét nyoe, peurunoe keudroe di rumoh beupah. Beuna tayue beuet wahé adoe, beutatapeurunoe nyan kalam Allah. Ya, ya, betul. Teuma óh lheueh nyan hai cék man lôn nyoe, peunteng geutanyoe meulakée bak Allah. Ya, ya. Óh lheueh seumbahyang Quran hai adoe, meupadum boh ayat tanyoe baca bubagah. Ya, betul. Tabaca Yasin peunteng hai adoe, nyan lakée bak Po sidroe Po teu Allah. Allah. Mungken bék panyang tanyoe hareutoe, ya, kareuna ka seupôt uroe hana lé ceurah. Ya. Peulom nyoe ka geujak saweue geutanyoe, keudeh tamuproe bak jamoe Pak Ki Ceuda. Ya. Nah, jadi nyoe ustaz, lakée meuah, droen kanu peuduek droen bak teumpat kamoe sinoe. Gét, hana masalah, hana masalah. Tapi nyoe dalam rangka geutanyoe mencegah waspada tentang virus corona, kamoe selaku seniman seni tutur ka memberi informasi dengan seni kepada masyarakat, semoga bermanfaat. Ha, jinoe ustaz sebagai anggota dewan, ya, ya, DPRA, neubi bacut arahan dan solusi kiban cara masyarakat beupatuh terhadap wabah penyakit nyang kana nyoe. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Saya Irawan Abdullah, Ketua Komisi 6 DPRA yang membidangi bidang keistimewaan dan kekhususan Aceh, mengajak geutanyoe banmandum, seluruh masyarakat, supaya sama-sama geutanyoe tadukung program pemerintah untuk mengantisipasi pencegahan COVID-19, supaya nyoe untuk kemaslahatan kita, keluarga, dan seluruh masyarakat geutanyoe. Oleh karena nyan, sesuai dengan Keppres nomor 9 tahun 2020 tentang pembentukan gugus kendali COVID-19, mari geutanyoe dukung secara bersama-sama supaya mengingatkan masyarakat sehingga dapat terlaksananya kegiatan lagée nyoe rupa, lagée seumapa nyoe adalah bahagian daripada geutanyoe untuk tabudayakan cara tapeuingat masyarakat melalui seni budaya yang merupakan adat geutanyoe nyang bék tatinggai. Terima kasih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.